Yo guys, kembali lagi di Kemal Auto Vlog. Kali ini saya mau berbagi cara kepada kalian bagaimana cara memperbaiki klakson yang suaranya udah sedikit hilang, udah serak, mulai rusak. Suaranya udah perlahan-lahan sama pelan atau nyaris tak terdengar. Biar supaya lebih kenceng dan lebih nyaring lagi. Oke, kebetulan klakson saya suaranya udah kayak siput, udah klakson keong enggak, klakson standar enggak. Jadi nanti kita langsung aja lihat kondisi suara klaksonnya. Nanti kita bareng-bareng saya ngasih tahu ke kalian semua cara untuk membuat klakson itu jauh lebih kencang lagi. Oke, simak tipsnya, simak caranya. Sebelum itu kalian tekan dulu tombol subscribe di bawah ini dan jangan lupa klik loncengnya, like dan komen juga video-video saya berikutnya dan video ini juga jangan lupa. Oke, langsung aja kita ke depan yuk. Ya guys, ini dia motor saya. Coba kita cek ya suara klaksonnya. Kalian semua nanti bisa dengar. Ini suara klakson apa ini? Klaksonnya menurut kalian ini suara klakson apa nih? Ini klakson standar ya. Kalian bisa lihat. Tapi suaranya kayak klakson keong. Jadi saya namain klakson siput. Oke, langsung aja kita kasih tahu bagaimana cara benerinnya ya. Ya guys, tentunya kita harus siapin obeng dulu buat nyopot klaksonnya. Langsung aja guys, sekarang kita copot klaksonnya ya. Klaksonnya ini suaranya udah agak aneh. Dia kayak totot gitu, tapi dia nggak nyaring, apalagi kalau dia di bawah jalan. Kalau kita kenceng gitu, kita ngelakson, nggak kedengeran karena angin. Suaranya nggak kedengeran sama orang lain. Kita doang yang denger, dan itu pun suaranya kecil banget. Nanti kita langsung aja guys buka klaksonnya nih, agak susah. Nah, ini dia klaksonnya guys. Kita lihat kondisinya. Kita copot dulu. Kita bisa, untuk percobaan pertama kita bisa setting dulu. Di sini. Nah, aduh injek dong. Di sini ada baut ya, di sini untuk nyeting klaksonnya. Coba kita klakson dulu sebentar. Nah, di sini ada baut gitu. Ini baut yang ini kita putar aja sesuai keinginan kita. Oke, langsung aja ya guys. Saya mau nyeting dulu guys. Wah, nggak bunyi. Nggak bunyi guys. Ini karena klaksonnya udah soak nih. Tuh, dia nggak mau bunyi. Nah, ini kayak gini ya guys. Saya bisa tunjukin cara ke kalian lagi. Untuk kalian yang mau klakson kalian suaranya lebih keras lagi, kenceng lagi. Nih, kita dulu mana kameranya? Kita gini-gini aja. Nah, ini kan klakson. Di sini ada apa? Ada beberapa lubang guys. 1, 2, 3, 4. Nah, kita masukin ini namanya karet ajaib. Suaranya bisa, klakson mobilnya bisa kayak mobil Avanza. Coba kita masukin ke dalam sini ya. Kita masukin dari dalam sahaja hakah. Nah, kayak gini. Nah, gini. Sambil kita aplikasikan, langsung saja ya. Kalian bisa gunain karet apa saja. Coba kita tes suaranya guys. Kalian bisa bekas sendal atau bekas apa, sekreatif kalian saja. Dari tadi seperti gini ya. Nah, kita pasang guys. Saya takut kesetrum, tapi nggak akan nyetrum ya. Nah, terdengar bukan suaranya lebih jos lagi.
Nah, itu kalau simpen di sini. Kalau kita pindahin, ini kan ada 4 lubang, kita pindahin ke lubang satunya. Kalian kelihatan gak ya? Ya sudahlah, pakai seperti itu saja. Oke, tar dulu biar kalian kelihatan. Ya guys, lanjut ya guys. Mungkin ini udah jauh lebih kelihatan daripada yang tadi. Coba kita masukin ke lubang yang lainnya ya. Ini lubang kan ada 4, kita masukin satu persatu. Nanti suara klakson kalian kan tadi tuh, dengarkan perbedaannya. Waktu awal suara klaksonnya seperti siput. Coba kita coba ya. Sekarang di lubang yang di sini. Coba. Nah, itu. Coba kalau di lubang yang berbeda. Coba kita tes lagi ya. Waduh, mantap, jiwa melegenda. Kayak. Coba di bagian lubang yang satunya sini. Coba ya guys. Ini kareta kurang kenceng mungkin ya. Ya gitulah pokoknya. Tuh, coba lebih kenceng. Waduh, telinga saya aja ini, aduh sakit guys. Coba di lubang yang berbeda lagi. Waduh, susah. Ya, untuk pengambilnya kita pakai akal dong. Manusia itu diciptakan mempunyai akal. Sempurna, kita itu sempurna guys. Oke, langsung aja. Daripada berlama-lama, ini saya nggak bisa dorongnya. Gini aja guys, gini. Tuh, kalau nggak bisa keluar giniin. Tuh, kalian udah bodo amat jadi orang. Susah sekali apa? Waduh, saya nggak bisa nyerah nih. Kalau saya tarik putus, kalau saya dorong nggak bisa. Waduh, udah bagus sekali. Coba kalau kita tutup lubangnya 2 ya. Gini guys. Waduh, ini kenceng guys. Ya. Ya guys, coba kita keluarkan dulu. Kalian bisa mengubah-ubah posisi karet ini di suara yang paling kalian suka. Karena kalian suka suara yang mana, udah tempatin di situ. Coba ya guys. Kalau di bagiannya atas, kuping saya sampai sakit guys. Coba ya. Waduh. Tambah kita setting nih, ini ya. Kelihatan ya guys? Ya kelihatannya ya. Coba lihat, kelihatan. Nah oke guys. Kita setting juga. Tuh guys. Wah, suaranya itu titit. Nah, itu dia. Coba kita pindah ke lubang yang satunya. Saya juga sekalian. Nah, udah, saya lebih suka yang ini. Jadi kalian caranya mudah, tinggal ambil karet kayak gini nih. Kalau saya pakai karet sepatu. Fokus kamera, fokus. Susah fokus. Ya sudahlah. Kalau saya pakai karet sepatu guys. Kalau saya pakai karet sepatu, kalian bisa pakai karet pokoknya yang bisa nahan gini ya. Klason saya ambil dari Supra. Cukup mudah bukan caranya guys? Oke, berhubung kalian sudah mendapatkan konten yang bermanfaat, video yang bermanfaat ini, jangan lupa tekan tombol subscribe-nya guys di bawah ini. Jangan lupa kalian tekan tombol subscribe-nya. Like juga video-video dari Camelot Vlog. Aduh, capek juga. Like video dari saya ya, jangan lupa tekan tombol subscribe.
share juga videonya, dukung terus channel ini biar channel ini semakin maju, biar saya bersemangat bikin konten-konten yang bermanfaat bagi kalian semua. Terima kasih sudah menonton. Dadah.